Ayan o. Yo, what's up? Guys, yan. Magtuturo tayo mag-drive. Pamangkin ko turo natin mag-drive. First time ko lang siya. Pero kayo na pa kami rito, ano, mga 1:30. Nandito na kami sa area ng ng driving. Basta driving. Sa maluwag na karsada. Wala nakatao-tao rito. Yan. Kasi marami din mga driving school dito. Marami ng mga sasakyan. Ayan. Ayan. Natuto naman kaagad. Basta magaling magturo, mabilis matuto. Ayan, marami na sila oh. Ayan, marami na sasakyan dito. Pero okay lang. May mga professional naman sila nakasama. Professional driver. So ayan, doon na uli. Nagpahinga lang, kumain. Okay. Kakalimutan lagi yung primera. Ito ko. Naka-preno. Yung clutch, yung ano rin. Handbrake.
mo na, gagawin mo dyan, ha? Okay, stop. Mag-primera ka na. Baon ka ng primera. Hapak mo ang clutch. Matras ka. Hindi, matras ka lang. Wala namang ano. Matras ka. Op, tama na. Okay, segunda. Segunda. Ma-primera. Op, teka lang. Hintayin mo muna natin yung makakahon yan. Tagal niyang umahon. Namatay na makina. Op, namatayan uli. Start uli. Under uli. Op, patay uli. Start ulit. Yun. Oh, matras. Okay, mabanti na. Alright. Alright. Kaliwa tayo, kaliwa. Yan. Okay. Maluwag. Maluwag. Op. Okay. Bante. Ayun, magaling. Magaling yung ano, magaling kasi nagtuturo, kaya magaling na yung driver ko. Magaling na. Mamaya pa atras abante ko siya rito. Okay, diretso lang sa may puno na yon. Okay. Ayan guys, bibitawan ko muna siya mag-isa. Natin kung makarating dito. Kaya hindi ko naman siya bibitawan kung hindi na okay yung ano niya eh. Kaya go! Bibitawan natin siya mag-isa. Ayan. O, hintayin na lang natin dito pag dumating. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when yeah. I get so tired of making me take a night, but taking is all that I do cause of you. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess that seasons change. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when yeah. I get so tired of making me take a night, but taking is all that I do cause of you. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you So yan, si Bunso naman daw magdadrive. Siya naman daw ang tuturuan ko. Siya naman daw. Apak pre no. Okay. Apak pre no. Cambio. Primera. Ano? Ganito. Yan. Dandan lang ha.
Dandan bitaw clutch. Ayan. Oh. Ang galing naman ng tabebe ko. Yeah. Oh. Okay. Akin mo konti. Magpapalit ka ng gear ha. Paano? Sige, doon na magpapag konti. Apa ka ng clutch. Clutch. Bilis na mo sila doon. Kambyo ka ng segunda. Papunta sa'yo. Okay, release mo muna. Punta sa'yo. Pag ganun, yan. Hindi, primera yan. Yan, segunda dito. Pumunta sa'yo. Likod. Apa clutch. Apa kami yung clutch. Yan, okay, bira. Gas. Tandahan ha. Tandahan lang yung gas. Ang galing. Alright. Alright. Apa clutch? Tanda ng preno. Apa kung tanda ng preno? Kaliwa ka konti. Yan, sige lang. Sige lang. Konti sila. Apa ka mo lang clutch. Preno. Kanan. Yan. O, bawi. Apa clutch, yung bitaw clutch, gas, kunti. Apa clutch ulit. Preno, tandahan. Okay, bante, kanan. Okay, kasalubong. Okay, kunti, naman o. Bitaw clutch. Good. Okay. Apa gas kunti. Basta mo ng konti para mamatay yung makina. Ay, mama mo naman. Huh? Ano mama? Sinod. Eh. Eh. Sige, atras. Oh, reverse. Natatawa nga ako sa'yo. Naka-reverse na ba yan? Oh, naka-reverse na yan. Oh, dandaan ng clutch. Bitaw, dandaan ng clutch ng bitaw ha. Oh, atra. Oh. Gas, dandaan ng bitaw ng gas. Ng clutch. Sige. Oh, gasan pa rin sa cutter. Sige. Ba't ang marino ka? Huwag ka naman marino. Okay. Pa clutch ng ano, dandaan ng bitaw ng clutch. Sige, hindi tayo sasampa ng cutter. Eh, konti pa lang oh. Sige, konti na lang. Oh, oh. Sige, bitaw mo lang yan. Oh, atras. Dandaan ng clutch. Sige, ayun na, nakasampa na. Oh, sige na. Oh, gutter na yun. Oh, ito may gulong mo na sa gutter na. Oh, madali. Paano? Oh, sige, atras mo. Dandaan ng bitaw ng clutch. Ayan. Ayan guys, hindi na kami nakaalis sa atras. Sige, atras. Oh, tanda. Oh, sige. Clutch. Ayan, gas. Dandaan bitaw ng clutch. Sige, basta bitaw. Sige, bitaw. Yan, ganyan lang. Permis mo na yan dyan. Op, bawi sa kaliwa. Bawi kaliwa mo. Okay, diretso mo lang yan. Diretso mo, sige, bitaw ulit clutch. Bitaw mo yung clutch. Yan, clutch ang bitaw mo, clutch. Yan. Clutch, bitaw dandahang clutch. Okay, sige, atras. Bawi kanan. Yan, dandahan lang. Sige pa, sige. Sige, atras mo lang. Sige, gas. Matay. Op. Okay. Sige, atras. Atras. Sige. Sige, bitaw mo yung clutch mo. Dandahan. Sige, bitaw clutch. Dandahan. Bawi, kaliwa. Sige, diretso. Sige. Wala, hindi na kami nakalis sa atras. Sige. Ayan, ganyan nga. Sige. Bawi, kaliwa. Sige, atras. Bitawan mo yung ano mo, yung clutch mo. Oh, bitaw clutch. Sige, maluwag. Sige, bitaw mo yung clutch mo, bitaw mo, huwag ka matakot. Bawi kaliwa. Bawi kaliwa, gutter na yan. Sige, diretso mo pa ganun. Primera mo. Primera. Oo. Apakan mo yung clutch mo. Ay, primero. Sige, kalim mo kaliwa.
Sige, bila. Sige. Sige lang, makaya yan. Sige, diretso, bawi lang konti. Bawi, manibila. Bawi, manibila. Mas sakyan ba? Sige. Ay sa, makaalis na dito sa atras. Pawisan na siya. Ayan o. Kaya guys, kami pauwi na. Ayan mo lang nag-drive ko. Ayan.